Wali Kota Banjarmasin pada tanggal 4 Januari 2020 berumur 45 tahun. Acara syukuran atas diberikan nikmat umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pun digelar di rumah jabatan Wali Kota Banjarmasin. Acara milad nang berlangsung dari pukul 12 Waktu Indonesia Tengah ini jua dirangkai dengan acara khitanan anak keempatnya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina pada tanggal 4 Januari 2020 berumur 45 tahun. Acara syukuran atas diberikan nikmat umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pun digelar di rumah jabatan Wali Kota Banjarmasin di Jalan Ayani Pal 5, Komplek Dharma Praja, Banjarmasin Timur, tengah hari Sabtu 4 Januari 2019. Selain dihadiri Handai Tolan, tampak hadir Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah beserta istri Siti Fatimah, Forkopimda Banjarmasin wan bubuhan Kepala SKPD lingkup Pemko Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menginginkan anak-anaknya sehat wan diberikan keberkahan dalam hidupnya. Sambil memandang wajah keempat anaknya yaitu Jundi Muhammad, Syarif Hidayatullah, Muhammad Al-Fatih wan Royan Faturrabbani nang duduk di samping bundanya Siti Wasilah, lelaki kelahiran tahun 1975 ini mendoakan seberataan anaknya diberikan kesehatan, keafiatan wan diberikan keberkahan di setiap langkah mereka. Ibnu Sina jua berharap mendapat istiqomah jua kesehatan untuk dirinya wan seluruh lapisan warga di Kota Seribu Sungai ini. Kehadiran Bapak Ibu, sebuah kebahagiaan melengkapi suasana milad ke-45. Ya, biasanya kada jua diperingati lah. Cuman ini jadi ibu sayang ini semangat 45 ini dilewatkan begitu saja. Oleh karena itu, ya, berbarengan dengan acara khitanan, kita mohon doa, ulun mohon doa dengan pian. Mudah-mudahan di usia 45 ini diberikan keistiqomahan, kesehatan, keafiatan, sehat, bugar, termasuk juga untuk Bapak dan Ibu semua. Nah, kemudian tentu usia 45 adalah usia semangat 45. Ya. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan di puncak vitalitas, di puncak energi tertinggi seorang laki-laki, ya, seorang laki-laki di usia 45, mudah-mudahan semangatnya tetap terus menyala-nyala. Ya. 45 kuriding patah. Nah, patah sabilah di hari sanja. 45 umur ulun sudah, mohon doa pian supaya sehat bugar sepanjang usia. Di kesempatan ini, Ibnu Sina jua melaunching sebuah buku perjalanan upayanya menjadikan Banjarmasin sebagai kota sungai wan daerah ekonomi Kalimantan tahun 2025 dalam bentuk pembenahan sungai-sungai untuk kepentingan transportasi wan pariwisata. Buku setebal 24 halaman ini berjudul Sang Inspirator. 5 tahun ini sayang juga untuk dilewatkan dan sedikit dipaksakan karena harusnya usia 45 ini minimal sudah terbit dua buah buku yang tertunda terus. Yang pertama adalah Jejak Banjar di Nusantara. Ini pepet masa menerbitkan karena memang bahannya sudah ada, tinggal dilengkapi sedikit. Kemudian yang kedua adalah terkait dengan perjalanan membangun Kota Banjarmasin di 4 tahun masa kepemimpinan kami di Kota Banjarmasin, Ibu Herman. Nah, kemudian karena itu belum selesai bukunya, nah, jadi buku yang ada kita launching. Judulnya Sang Inspirator. Mudah-mudahan judul buku ini tidak overestimate, Bapak Ibu tidak terlalu tinggi mikirnya, karena ini hanya sekedar catatan perjalanan kami dan mudah-mudahan tradisi menerbitkan buku ini di usia-usia spesial kita, mudah-mudahan bisa menjadi tradisi yang ada di lingkungan sekitar kita. Jadi ulun kira mohon doanya, mungkin kalau ada silakan dibagi lah sedikit bukunya, sekedar apa namanya, berbagi pengalaman dan juga perjalanan. Acara milad nang berlangsung dari pukul 12.00 Waktu Indonesia Tengah ini jua dirangkai dengan acara khitanan anak keempatnya, Royan Faturrabbani.